Kita ambil lagi yang ini teman-teman. Nah, lihat nih. Kita kucek nih teman-teman. Tuh. Tuh, lihat teman-teman. Ini pistol air ya. Mantap sekali nih, warnanya orange. Keren. Nah, kita taruh di sini. Selamat pagi teman-teman. Lihat nih. Kali ini kita menemui mainan yang sangat kotor nih teman-teman. Nah, sekarang kita bersihkan ya mainan yang kotor ini. Tuh, lihat nih teman-teman. Kita sedang berada di sungai nih. Kita akan bersihkan mainannya di sungai ini teman-teman. Oke, let's go ya. Bantu kakak mencuci mainannya ya. Nah, lihat nih teman-teman. Kita ambil yang ini dulu ya. Nah, lihat nih teman-teman. Kita kucek ya sampai mainannya bersih. Tuh, lihat teman-teman. Mainannya sudah bersih. Kita letakkan kembali di sini ya. Nah, selanjutnya kita ambil yang ini nih. Nah, kita kucek kembali nih teman-teman. Tuh, lihat. Mainannya pada bersih sekali. Nah, lihat nih. Kalau sudah bersih, kita taruh di sini ya. Selanjutnya kita ambil yang ini nih. Nah, lihat. Kita kucek nih teman-teman. Tuh, lihat. Wah, langsung bersih ya. Nah, kita taruh di sini nih. Selanjutnya kita ambil yang ini teman-teman. Nah, kita kucek sampai bersih ya. Tuh, lihat nih. Mainannya kotor sekali. Wah. Nah, lihat nih. Wah, ini masih ada nih kotoran yang menempel di busnya ya. Nah, kalau sudah seperti ini, kita letakkan kembali. Kemudian kita ambil yang ini nih. Tuh, lihat. Wah, langsung bersih nih teman-teman. Kita kucek terus ya. Tuh. Nah, kalau sudah bersih, kita taruh kembali ya. Nah, kita letakkan mainannya di sini. Tuh, lihat. Kita ambil lagi yang ini teman-teman. Nah, lihat nih. Kita kucek nih teman-teman. Tuh. Tuh, lihat teman-teman. Ini pistol air ya. Mantap sekali nih, warnanya orange. Keren. Nah, kita taruh di sini. Kemudian kita ambil yang ini teman-teman. Nah, kita kucek lagi nih sampai benar-benar bersih ya. Tuh, lihat. Ini bus Tayo berwarna kuning teman-teman. Mantap sekali ya. Tuh, lihat ada dua nih. Kita letakkan di sini ya. Nah, kemudian kita ambil yang ini dulu nih teman-teman. Ini truk pengangkut pasir ya. Tuh, lihat kotor sekali nih mainannya. Nah, kita bersihkan sampai kotorannya hilang ya. Tuh, lihat teman-teman. Mainannya sudah bersih ya. Kita letakkan kembali di sini nih. Nah, selanjutnya yang ini. Nah, kita bersihkan nih teman-teman. Bersihkan sampai hilang ya kotorannya. Tuh, lihat. Ini bus Tayo berwarna merah nih teman-teman. Nah, kita taruh kembali. Tuh, lihat teman-teman. Mainannya sudah pada bersih ya teman-teman. Nah, tinggal kita bawa ke rumah. Oke nih teman-teman. Terima kasih.
kasih ya sudah membantu kakak mencuci mainan hari ini. Sampai jumpa di video kita berikutnya ya. Jangan lupa di like, kemudian di share, di subscribe sebanyak-banyaknya ya. Oke teman-teman, bye bye.